Sigi Rádio Sidadi na Instagram, arroba Rádio Sidadi Cabo Verde. Link sta na diskrison di vídeo. I tanbê inskreve na kanal, ativa sininhu i da like na vídeo. Rádio Sidadi, sénpri ku bo na primeru lugar. Márcia, kuzê ki leba-u entra na múzika? Epá, N stevi na sértu momentu, na sértu ária pratikamenti. I ami sénpri N ta fazeba múzika désdi adolessénsia. Ku 15 anu dja N ta trabadjaba na stúdiu ta fazeba múzika en alemon i inglês, ma más en alemon. I mi éra fan di Nicols, nton N kaba di ba si konsértu. I N kunpra CD, nu arma papia, el fla, ya, ta faze múzika, ya, ya, N ta kanta, ya. Ma N ka fala-l tipo ku intenson di tipo kolabora, N fla-l asin, tipo, ya, mi tanbe N ta apresia bu múzika, asin. Nton, el pidi-m pa N kanta, el gosta di nha di nha vós. Nton, dipôs di un anu di komunikason, nu ben grava kel CD i nu grava-l pratikamenti déntu di un mês. I mi N faze-l tudu na brinkadera, N ka leba-l a sériu ti ki kantu lansa, ki mi pratikamenti mi éra studanti di arkitetura antis di N faze design éra éra arkitetura, i N ka mutu leba-l a sériu. Kantu lansa lansa kuza pega, Logo ku ki kuza fika a sériu, dja la N leba-l a sériu i di la ki nha karera na múzika di Zouk i Cabo Love ki fiu inisia, né? E da un lavantador, un Rixu. dekolajen terível. Dekolajen. Foi, foi surreal pamodi N ka kridita ti ki N txiga na Purtugal, ki era na kel verão di 2006, i N ta lenbra N staba sakedu si I pasa un karu ta toka Je t'aime encore, N fika asin, eh, kuza, kuza pega mé. Ami si sakedu la, kel algen kre ka tinha, tinha nen noson ma staba sakedu la. Ma era bo ki, ki staba la Izatu, i di la ki lansa karera. Ma i dipôs di kel pauza ki Márcia, ki Márcia da, óras ki Márcia para pa ben obi kes múzikas, di la di kel tras la asin sin, kal é ki é sentimentu di Márcia? Epá, kel, kel, kes múzika N ta adora obi-s, N ta adora obi stórias di, di, di fãs óra ki es ta fla ma múzika toka-s ô akonpanha-s na sértu épukas na ses vida markanti. Nton, i ami kel álbum la foi un kuza, un lison grandi ki N obte, ki N tevi na nha vida. Purtantu, N ten boas memórias, N ten tanbe alguns memórias ka fixi, ma N ta leba-l komu lison i ki ti oji N ta aplika. Purtantu, e e da-m maturidadi, txa-m fla si. E da-u, e da-u, e da-u, e pô-u ganha kel spiriénsia pa-u pode nkara vida, né? Izatamenti. E na kel sentidu la, ki óras ki bu obi-l gosi li, ta fla. Yeah. E, Valeu e pena bu sabe mesmo. kuzê ki é, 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 a dias N fika ta pensa vida nakel époka kantu N skrebe e vida N N skrebe-l asin kuzê ki N xinti mas gósi komu adultu N ta xinti-l na- inda más purtantu é, é interesanti ki N skrebe-l nakel époka N skrebe-l ku amor ku serteza ma gósi ten más xintidu inda di Ou ki seja, antis. nakel altura bu faze-l, bu skrebe-l má bu ka tinha real noson di Izatu, kuzê ki bu sta skrebe-l. izatu. E na kel sentidu la, gora go ta para fla. Uhum. Adias propi N txora, N fla, uau, ok, sta bon. Agora, pa Márcia, kal é ki foi bu primeru susésu? Primeru susésu éra Je t'aime encore, com serteza. Pamodi Je t'aime encore penetra txeu merkadu fora di merkadu kauverdianu. Pur izénplu, Antilhas éra un grandi susésu pamodi ten kel koru ki é na fransês. Na Áfrika tanbe, Áfrika kontinental. Nton, kel-la foi primeru hit. Vida ben surji más dipôs, i N ta atxa ma Vida é un susésu más na merkadu kriolu. Mas simé e penetra tanbe txeu merkadus, pamodi N ta obi stórias, pur izénplu, na Antilhas, es traduzil pa papiamentu, es faze ses verson di Vida. Nton, N ta atxa ma kel kes la di kel album la foi susesu mas grandi. E kenha é tudu algen, tudu artista ten se ten ten un algen di se referensia. E ken ki era bu referensia na na musika? Epa, es é txeu. Bob Marley, Pink Floyd. Nha pai ta tokaba musika, pratikamenti e tinha un koleson ekléktiku. Nton, e N tinha E referências tradicionais, mas também é tipo rock, pop, di tudu manera, né? Nton, N ta fla referência ki marka-m más, Lauryn Hill, Whitney Houston também, mas na múzika. Kabuverdianu N ta atxa ma é Cesária, pamodi na na Almanha, la ki N kria, nu ka tinha txeu asesu a múzika. Mas múzika tradisional, di kalker forma, atxa un kaminhu di txiga la. N ta lenbra ma, pur izénplu, Sodadi foi primeru múzika ki N prende kanta na kriolu. Purtantu, N ten kel kel N ten un afinidadi pa kel múzika la pamodi é primeru múzika kriolu ki N prende kanta. Ah, isso, isso quer dizer que Márcia ka tinha afinidade ku ku kanta ou realmente kanta e fala é diferente. Tem alguém que ta kanta na kriolu, ma papia que é bom nada. Ai não. Ami N prende fala kriolu ku 8 anu, praticamente na casa sempre es ta falaba kriolu, mi N ta percebeba tudu, so ki N ka tinha prática di di fala. E dipôs ku 8 di ki N faze 8 anu du binha Kau Verdi, ki N prende go ku nhas primus, era txapadu ma ta da pa disgadja, ka simé? Ma dipôs ma ta pratika, ma ta prende fala tanbê. Mas, sima N fla-u, mi N kumesa skrebe múzika na alemon i inglês. I kel álbun foi primeru prujétu ki N faze na kriolu, ki tanbê ka foi fásil na inísiu, ma N arma You know, e figure it out, sima inglês ta fla. Ba ta bai devagar, ba ta ranha ma. Ranha, exatamente. E, e Márcia, Márcia teve, teve que dar um pausa, sima, sima acaba de fla, por motivos de, de kre pui pé na txon pa xinti realidade. E ku kel pausa ki Márcia da, Kuzê ki Márcia ta xintiba en relason a múzika, sabendo ki bo bu staba nu bu staba nun auge, bu staba nun auge, di repenti kel pauza, txeu algen ka ten noson. Kuzê ki bu xinti enkuantu bu staba na un otu fazi di bu vida? Epa, i kuza ki N ka ta fala txeu sobri di kel épuka éra na inísiu, pamodi N staba txeu disepsionadu ku merkadu, pamodi sima N fla-u, é ka mutu sinpátiku ku mudjeris, né? I tanbê mi tanbê N ka tinha txeu noson modi ki kuzas ta funsiona, nton N kaba di kema nha kabésa. N fika tãu disepsionadu ki N para di kanta propi, N ka kanta, N ka fazi múzika, nada, N para pa 2 anu Mas praticamente. Márcia, es disepson li é ku merkadu nasional, é ku produtor, é ku kolégas artista ou Sim. komu asin? Tenta dexa-nu sabe kuza li mutu más. Ala ta aranja ben. Un poku, un poku midjor, di serteza bu ten txeu fãs li na Kau Verdi Sim. ki ta gostaba di sabe, Márcia para Dja ke para e teve na kel parajen, un di kes konsekuensia kauza des parajen, desepsãu, mo nu ta fla, kanelada, algu kontise kon ki Sim. desepsionou forti sin? Sim, primeramenti N ta lenbra kuzê ki inisia kel fazi di desepsãu era kantu N ta trabadjaba ku Nicoles i es ka mutu, txa-m fla si, es ka juga linpu. Nton, mi N sabe di, pur izénplu, es ta faze, es ta faze ajensiamentu, ma ka foi mutu transparenti. Tipo, es es kaba di ganha más ki mi, N fika, N xinti tipo skravu, né? Nton, é kuzas asin, tipo desepson en termus di bu ta trabadja ku sertus pesoas, bu ta ten un akordu verbal, pamodi na tudu dos, you know, na tudu kazu ki N kolabora, txeu bes foi un un agreement verbal, nau pur iskritu. I bu ta kunfia, i asves ten uns ki ta kunpri, ten uns ki ka ta kunpri, i asves es ta Tipo lixau, N ka kre entra en detalhis pamodi N ta atxa ma ora ki N entra en detalhis pode abri un kaxa ki N ka kre abri. N ta prifiri so da nhos un ideia más o ménus. Mas en prinsipiu é ten uns ki ta kunpri, ten uns ki ka ta kunpri, ta faze alguns sénas ki es ka devia fazeba, pur izénplu, i aleja o nhas direitus komu autor. Ki mi praticamente ta skrebe tudu nha música, N ta kria nhas melodias mi mé. E prontu, alguns música kaba di fika na repertuário di otu artista e mi N ka dadu kreditu. Purtantu, kela é kuza ki, kela é un di kes kuza ki marka-m bastanti e, pur izénplu, dja oji, N leba kela komu lison i N ka sta li tipo pa N ponta dedu tanbe, pamodi si N ponta dedu ten 3 dedu ki sta ponta pa mi, ka simé? I kuzê ki N kre fla ku kela? N gosi mi é grata di kel lison pamodi N toma nha tenpu di prende, prende izatamenti é modi ki bu ta rijista bu trabadju, é modi ki bu ta faze copywriting di bu trabadju, ki pur izenplu si algen ba sai ku ideia di kopia, bu ten manera di. Prosesal, exatamente. Então, N leba-l komu un lison di i midjora nha sistema pa N pode navega-l ku más sabedoria. I kel-la foi momentu más difísil pa bo? Sim, na múzika, sim. Foi bastanti, é pamodi óra ki bu ta skrebe múzika, kada múzika é moda un bebé, é un é bu fidju. I óra ki algen ta ranka-u bu bebé ta duê-u, ka simé? Ta duê-u bastanti. I dja di la N kria kel disepson profundu ki propi N fika ku sen gana di kanta. Nha fidju propi, el é ka tinha nen noson ma mi N ta kantaba até 2014, ki é muitu resenti. Sim, inda sta fresku ainda, 5, 6 anu. Pamodi N larga múzika konpletamenti. Abandona mesmu? Abandona-l, sim, tipo pamodi N ka tinha vontadi propi. Mas au mesmu tenpu, I N xinti ma é ka difinitivu. Ma óra ki e ben, e ta ben, i e ta ben autentikamenti i N ta xinti-l. N ka kria forsaba kel xintidu, ó, txa-m faze múzika atoa. Nau, pamodi mi sénpri N ta faze múzika pamodi N ta gosta di kel prusésu di kria múzika. I prontu, na 2014 surji kel kolaborason ku Denis Graça. El sénpri foi un algen ki ta fla-m, eh, bu ten ki ta volta, bu ten ki ta volta. Mi N ta, yeah, yeah, ok, ok, yeah, I get it. Mas é di la ki N ba ta rekonkista kel amor pa múzika. I pur isu ki N txoma kel projetu li Heal Evolve Reign pamodi bu ta pasa di bu ten ki ta kura primeru, óra ki bu sufri bu ta kura, dipôs bu ta evolui. Izatu, pa bu analiza, oh kuzê ki N faze eradu, oh ok, ok. I dipôs bu aplika kes lisons i aprendizajen pur spiriénsa pa bu aplika-l pa prósimu fazi di vida. Pa bu fazel midjor. Nton é un mensajen pa pesoal, tipo ma nos tudu nu ta pasa di por difikuldadi i nu ta superal. I é un siklu ki ta ripiti en en todos os aspetus. Ta ba ta roda. I kal é ki foi i kal é ki foi momentu más más bunitu, más maravilhozu di Márcia? Ai, ami sta ma kel momentu más bunitu foi na festival di Estrela na 2007. 7 na Gamboa. Yeah. Kel momentu foi tão mágiku. Da-m gana txora, ma N ka podia txoraba na palku. Da-m gana txora. Mas foi, bu sabe, kriandu na Almanha, nu ka tinha komunidadi kauverdianu grandi. Nton, sénpri N kria izoladu di nos kultura. I Pa N subi riba palku na tera, odjandu tudu kel algen, kel multidon di algen ta kanta bus letras, emosionanti. Purtantu, kela senpri N guarda-l na nha kurason. Dentu di nova jerason, Márcia, ten algun artista di nova jerason ki Márcia ta admira, ki Márcia gosta di odja se trabadju, ta adota se trabadju komu izénplu? Sin. Nova gerason ten txeu i N gosta di di txeu stilu tanbe. Purtantu, N gosta di kuze ki Kalema sta faze, N gosta di Soraia Ramos. Ami pur akazu Soraia Ramos N ta lenbra del, N ta odjaba ses vídius desdi 2009. Purtantu, N sta memu kontenti di odja si evoluson. I Djodje tanbe E ka e ka sabe disu ma N ta lenbra del nha prima podu fita na 2001 o 2000 e era 2000 o 2001 2001 e el e kanta na na kel selebrason i N odjal ku si gitara es ta pikinoti inda N odjal N fla kela un dia ta ser un artista N odja logu nton N sta mesmu kontenti di odja ma e sigi kel perkursu ke sta undi ke sta oji purtantu el e mas un algen ki N ta atxa ma Faze un grandi trabadju en termus di si karera muzikal. Nu ben fala di prizenti pensandu na futuru. Sim. Es projetu di 2020, regresu di Márcia, sabendu ki a poku tenpu Márcia lansa alguns hit, singles, o porke ki Márcia ben logu ku singles? Epa, dipôs di tantu anu, N ta atxa ma N ten ki ta kria un diálogu, un konekson ku públiku pa N odja izatamenti kuzê ki es krê obi di mi, pamodi múzika evolui, ka simé? Nton, kel-li é un manera di testa merkadu i odja izatamenti kuzê ki povu ta responde midjór. I nton, kel-li é nha manera di testa, nha tipu un termómetru, sta kenti ô ka sta kenti, sta friu, ok, next, asin. Nton, kel-la foi ideia ki N tevi di rikonkista merkadu, pratikamenti. É un manera di odja, studa izatamenti kuzê ki gentis sa ta krê obi. I N ta krê konbina tanbê ku nha stilu, pamodi mi nha stilu é. you know, kel ki ki N xinti ta sai, ka simé? Nton N ta krê faze un fuzon di tudu dôs. Márcia ten ideia na faze algu li na Kau Verdi? Algu tipo pa lansa? Ya, tipo promove, tipo lansa projetu, trabadju do tipo shows. Tipo, N tinha markadu, inda ben ki bu toka na asuntu, N tinha markadu un show pa dia 29 la na Kebra Kabana, mas kuza, kel organizason foi tudu spontaneamenti, nu ben realiza ma nu ka tene tenpu sufisienti pa nu exekuta un show ki vale a pena. Nton, mi N ta atxa ma nhas fãs i apresiadoris ta merese u midjor. So, i N kre pratikamenti kumunika ku nhos ma sta kanseladu pa gosi, mas nu ta ben anunsia un data i nu ta ten mas tenpu di prepara-l komu deve ser pa nu da kel show ki nhos merese. Purtantu, kela Pur pur enkuantu sta kanseladu ma nu ta ben anunsia un novu data. Mas en prinsipu N ben pa Kau Verdi pa N rekonekta, pa N promove Nunka Más i fala di kel novu prujetu li i pa N pa N mostra nha kabesa pamodi é interesanti txeu algen konxe nha múzika, konxe nha nomi, ka simé? Ma ka konxe nha rostu. É impresionanti. Purtantu N fla ok, txa N faze kiston di ben Kau Verdi Pa mostra nha rostu mas pa gentis ba ta asosia Márcia ki i rostu djuntadu. Pamodi Márcia en si nomi é é un kuza interesanti. É é kel nomi Márcia é pratikamenti é ta abiliza na merkadu, ma imajen nau. Nton N kre faze kel kolajen di tudu kela I promove ki trabadju. Ya, kela promoson é da promoson é da lei. I Márcia dentu des des nunka más, o porquê des letra nunka más? Nunka más bu ka ta para o? Não, mensajen é i sima N konta kel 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 konseitu di heal, evolve, rank, asin kes lisons ki bu ta leba na vida, asin. Ten sertas koizas ki, pur izénplu, na nos meiu di múzika sénpri nu ta fala di amor i kuzas asin más puzitivu. I infilismenti vida é ka sô puzitivu. I ami N pasa pa nhas difikuldadis i nha mensajen é tanbê txa mostra un ladu di meu más pesoal pa mostra ma ten ma i ma ma nos tudu nu ta pasa pa el, nos tudu é ser umanu i ten senpri ten saída. Pur isu ki Doubts, pur izénplu, ta toka na asuntu di depreson ku ansiedadi, ki mi N odja na nha ardor txeu algen ta sufri del ma ningen ka ta fala nel. I é un manera di da kel kel grupu di algen ki sta afetadu un vós, ka simé? I na Nunka Más N sa ta fala más é di abuzu emosional, ma ten tanbe abuzu fíziku. Mi N ka pasa-l, ma N pasa pa abuzu emosional. I, pur izénplu, komu nu ta konsumi múzika txeu bês na kaza, é ka sô na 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 fésta, ka simé. I asvês óras ki bu ta sta na kaza bu ta sta más konsienti di létra pamodi bu ta obi-l, ka simé? Nton, N atxa ma é un bon fórma di transmiti un mensajen. Bo ki sta pasa pa difikuldadi, bo bo ten kel múzika Doesn't matter how deep you fell, you climb up and kill that thought Tipu, pa bu sabe ma ten ma ten saída. Pamodi nos tudu nu ta pasa-l i nu tu nu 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 ta supera-l. I na Nunka Más é un tema ki N atxa ma tanbe é un tabu, N kis kebra kel tabu N kuzinha pa nu mostra ma ten txeu aspétu di abuzu. Mi N mostra-l di manera vizual, mas na pur iskritu é un un manera N skrebe-l abertamenti ki bo, pur izénplu, bu pode aplika-l. Pur izénplu, si bu ten un un xéfi abuzivu, Ô bu tene un amiga manipuladora, si bu obi-l bu ta pode aplika bu situason na létra. Nton, é nha manera di kumunika i relasiona ku públiku. Izatu. Ma Márcia, N sta ben, N sta ben faze un pergunta un bokadinhu, ma N ta fla-u, un bokadinhu. Tubaron! Tubaron! Es lista sin ka sta na, ka sta na, ka sta na lista, ka sta na lista. Txeu algen ripara vídiu di Nunka Más i txeu algen pode ka nota, ma kenha ki é apresiador ta kaba pa Bon, N ka sta manda ningen pa ba YouTube pa ba djobe ti fin di vídiu. Má si bu fika ku kuriosidadi, ba na YouTube bu ta atxa Márcia Nunka Más. Odja vídiu la na fin, la na fin. Ti óra ki el ta dispidi. Txeu algen, bon, ami N pensa ma é rekadu pa algun algen, kel jéstu na fin di vídiu. U purkê disu? Kel jéstu na fin di vídiu é pa, pa. kel pessoa ki N skrebe kel múzika la sabe ma kel é pa el, pamodi é pa un pessoa só, é ka ten a ver ku múzika. Purtantu, kel stória ki N sta konta é nha perspetiva, ka simé? Nton kel kel dedu ki N sta mostra é é pa el i el é sabe el é kenha. Kel dedu pa mi foi un mensaji pa kel algen i tudu mudjer ki pasa pa un situason Di kela ta xinti izatamenti pamodi ki N faze kela. Si bu rapara na letra, ami N sta ta N sta ta rifiri a kel pesoa tipo abo, abo tipo bo ki marka-m, bo ki. Bo ki faze mal. Bo ki faze mal, bu sufoka-m, bu smaga-m, ah, i bu invadi nha spasu. Nunka más. N ka faze-l, N ka faze-l konplétu, mas sô, sô mostra-l asin, ok? É ponta sô Purtantu, ponta. mas, ma pa bu intende, é, é un reason umanu. Bu, é, é, kantu nu filma-l, ka foi nen planiadu, é sai. É sai. I na kantu nu faze edison, nha maridu ki faze edison di vídiu fla, Ná, nu ten ki dexa la, kel-la ten ki fika la. Ami N fika si, ai, N ka sabe si gentis ta gosta. Má el, el é progresivu tanbê, el fla, Nau, kel-la é ka nada. Nton, nu pô-l. Má inda ben ki dja bu fla-m, N ta marka-l. Dja prósimu bês dja N sabe ma N ten ki ta ser más sensível. N sta pidi-u pa da nunka más un padás a kapela. Pera si dja N odja ki ki parti ki N ta kanta. Ok. Bu toma-m nha liberdadi. Bu intxi-m ku bu ansiedadi Oh, bu sufoka-m i bu smaga-m Ti ki N falha di rekonhese Nha própriu reflekson N ta jura pa bo dja N ka krê-u na nha vida Ma nes vez é pa senpri i sen rekaída Nunka más bu ta manxa nha alma Nunka más bu ta konsigi manipula-m Oh, dexa-m en pas Ka bu liga-m dja N fla-u nen ka bu tenta Dexa-m en pas Ka bu falta-m dja bu konxe nha porta. Portanto, quem sabe faz na hora. Márcia, agora qual é que é a mensagem que Márcia ta deixa pa pa ouvintes, pa fãs, pa seguidores uh, nes, nes novo caminhada, nes retoma uh, de trabalho uh, musical? Mensajen é, N sta di regrésu i des viajen ka sta bon nunka. I N sta ansioza pa mostra nhos nha novus trabadjus. Purtantu, nhos fika atentu. Si nhos kre konekta ku mi, nhos bai la na Instagram. Nha nomi é All, A-L-L, trasu di baxu, Márcia. I na Facebook tanbe é Márcia Oficial i na YouTube tanbe. Nhos ba sigi, nhos poi, nhos subskreve, toka kel sininhu i pa nhos fika pratikamenti em dia ku novus projetus ki sa ta ben lansadu em brevi. Sigi Rádio Sidadi na Instagram, arroba Rádio Sidadi Cabo Verde. Link sta na deskrison di vídeo. I tanbe inskreve na kanal, ativa sininhu i da like na vídeo. Rádio Sidadi, senpri ku bo na primeru lugar.